So guys, welcome to my back Samson Tokbi YouTube channel. Puthot nanglitum aphan isi mesen a-video nangvanpi thulo, lasi nanglitum konatsi neli non kedamji ma nanglitum lake thumbnail pen sitame nanglitum kelang pen chini-iklo. Neli non dambom lake neli rong methang, Rongmongve Kaziranga. Non lasi ne dambomlo, lasi nanglitum nanglang-unbom a-video sitame nanglitum jongsi a-video langmesen pulote nanglitum channel sitame subscribe-iknon, neli channel subscriber abang kompik alang, 100% abang ke 4% an bara avelang, video abang langpo, channel abang subscribe-ik tik, lasi nanglitum aphan choningri le thotlo, lasi nanglitum subscribe-iknon, un an ke neli sitame nanglitum aphan nangbor-ipi ponpo, nanglitum sitame lason thot neliphan nangbor-i ponnon lapen ke like, comment, share nangjilpo jilpi do-an sitame nanglitum share-iktha pen ke comment along nangpachininon, neli kopisi chokche lason doma, lasi neli sitame chepakeng ponbompo lason thakthaksi, lasi to neli non dambomlo, nanglang-unbom a-video abang nanglitum skip ri, neli dak Vishal along sitame vur ponji pusi matha, non son bak ponpilo ke pusi matha nangpaklang pon-ikpo. Pen ke neli rong kedamlo pute hem sitame eson sonni ponpi nangkok tik mati di, lasi ne Vishal market along kelutji aphan mathapo. Jongsi arlo sitame kopine camera elo do pute, camera elo do pute ne nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. Arlo non ne Vishal market along doponpo, lasi nanglitum nanglangdunnon a-video abang kecheng pen kejut an nanglitum chini-ikpo. Neli nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo, arlo sitame kopi pi asonsi kedo ma, lasi nanglitum nanglangdunbomnon a-video abang, neli lam ningje sitame thek-o-ilang, akimi lang mati di, lasi please pen nanglitum aphan choningri le thotlo thotlo, lasi neli channel abang nanglitum subscribe-ikdun, pen ke neli ning chethelo nanglitum subscribe-ikpo pusi, lasi neli non damlo Vishal market, neli jitok dok lason lo jo, lasi nanglitum jongsi neli Facebook sitame nanglitum follow-ik lang pute damra nangfollow-iknon, neli description along link dolo, dam-ikra nanglitum nangfollow non lapen ke Instagram sitame do. Lasi dak sitame neli video upload-ji aphan mathapo pen ke Facebook page along sitame neli upload-ji aphan mathapo, hadak sitame video mesen mesen nanglepo hadak, jitu ne Facebook page open lo pulote nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan ne bor-i ponpo. Hadak a-video abang mokha ke nanglitum lahai video mokha le hadak ta nanglitum jongsi ladak YouTube along vangve pute hala Facebook page along le nanglitum dam pusitame longlapo, neli nangpaklang ponlapo angtonsi. Pen ke neli lam kaningje abang ke kechokche dopik, athe ta kethek-o YouTuber ke kali, lasi nonsi akimi keman lang, lasi nanglitum nangpakeng-unbompo pusi neli sitame ning thelo, pen ke nanglitum aphan nangpakeng-unpo pusi neli sitame ning chethelo, lasi nanglitum neli along kopine son hadi kopilo puji ta ho, neli along la selfie stick avedet ma neli. Sapo kesiksak son dolo ya, mane neli pen son lok ke cheturai mati di, iri pen ke, lasi non neli Vishal market leji dok doklo, nanglitum nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo, to lang nanglang-unbom video abang, nanglitum Vishal market along kopi ason do ma nangpaklang ponpo lapo, lasi video abang nanglang-unbomnon. Non neli bar pon-ikpo, lapu le jo Vishal market damji ke. Gari ta, oh, parlo, Vishal market a-gate. So guys, lahenlo, Vishal market lo, ladak abang ke Galaxy Hall lo, pen ke halahenlo front gate ke. Neli permission longle longle ne arju pon-ikpo. Nanglitum video abang nanglang-unbomnon. Lahai ke osomar aso atum aphan hedi, 4, 3, 5 years atum aphan lahai atum aphan lo, hapu ke osomar chikchik atum aphan lo. Aphrang neli dak kevangcheng ahut, ladak pen laso achoi ne bongan ponpilang, jeans achoi hedi, la daksi kevek, dak pen ponpilang neli. Lapu sitame mepikpik jo, nanglitum arnisi bak, nanglitum jongsi Diphu si do pote, nanglitum ma Diphu kedo kali pusita Diphu pen, nanglitum dak Diphu vang pulote nanglitum ladak arnisi bak nangjui tha, nanglitum price mepikpikji, nanglitum jo lang mepikpik an aperi mokha abang, nanglitum kevang lote nangning dokkhakji lahai aperi ke nanglitum ekdom line do price ta ora ra kali, osomar aperi ke 150 dak ke nanglitum ta chinilo kadokave sitame, lasi nanglitum vanglo pote nanglitum arnisi bak pen Vishal Market nangdunnon, nanglitum mesen mesen aperi nanglitum thekpon longji ladak, mepikpik an branded lahai aperi mokha sitame, neli branded abang ke nangpu dak ke chinine sitame, lahelo, nelo. Solo. Lapulo jo, lapu ke gym atum aphan lo, kethe asai atum aphan hedi, lahai aperi mokha ke akethe te atum aphan lo. Neli ta ladak pen jacket cheponji ne hangpik sitame, ne 1499 rupees, ador sopikpik, black color si nening hang neke, kopu meng ta laso jacket amen ho, siteng dalo. Nangtum chinite comment section along pitha, ne siteng dalo. Lahai ke arlosomar, pinsomar aperi lapu ke arlosomar lo, pu spec. Bike dia ne dam pam ke me ulo lahai ke jo. Best biklo. Lapu ke pinsomar aphan lo, laso choi lang mesen jo, laso choi abang, oh, labang best pik an jo. Neli arnisi bak vanglote pon nanglang, laso choi abang. Price abang si sorang tire, lapu an ke la tungkum ne atum aphan lo. Itip ne ladak, itip ne kevang, atumi dik alom dak vanglo, kopine ason hedi, offer pi, arning sam apor, 700 mokha, lahai 349 lahai ke kopine mati di, non ke offer kali mati di, laso ateng lo kenji. Neli 700 mokha aperi tak ni ne kepon, pon lake. 700 aperi mokha ne pak ni kepon, laso ahut te 700 apen ko-an lo ho, 250 vet discount ko-an lo, dak 70 ne 80 ne le rolo ke di, pak ni le laso pon, 1 ghonta vet discount pi laso. Ekdom kepon abang ong suli laso di, interest pik an, athak pai nangpaklang pon thulipo. Lahai abang ke ekeng kecheven-i la hem along aphan hedi, lahai aphan lo. Lapu abang ke la toilet room along lahai aphan use pa polo lahai ke. Aphrang seta mesensen dolang nanglitum, lahai aphrang non thek along ipo nanglitum lasi ne nangpaklang ponji aphan bor-i pon lapu kopi kosonsi do ma ne nang bor-i pi ponpo, lasi nanglitum a-video abang sitame nanglitum nanglangdun bomnon, lasi aphrang asoma thek along pon nanglitum dak mesensen room along ahormu lahai emethang along aphan lahai aphan lo. Wah, 1299 rupees vet lake cooker lo, nanglitum kitchen room lahai aphan lo. Labang ke buy one get one free lason lo ne kopilo ne 89 rupees, labang cup mokha. Pen ke labang ke 119 rupees kopilo lake, tiffin pi aphan lo labang nang ne chini ke kopi ahormu lo. Chinidetlo neli ke. Lapu abang ke nanglitum out nana ne damji pote bangso abang nanglitum me-o, kopime-o amen to ne chini nap le laplo. Lasi nanglitum nangthannon neli chiteng ne laplo. Chini chini lapu abang ke bag mokha mesensen lahai bag mokha price ko-an lo lake, langlo na, 499 rupees, ador ason along si belek belek, la ekta vet a-price kali. A-price abang ke belek belek, lason tena bag ta. Lapu abang ke carpet labang ke neli ta pon tungpik an, pu ke football osomar atum aphan lo. Plastic lahai ke dol la baby osomar atum aphan hedi. Best ulo lahai abang ke, lapu abang ke kopilo lahai lang lo do jo. Kopi pisi keponji ma nangning hangling. Kopilo, towel mokha ta ador kompikpik, pen ke lapu ke kopi asai ne lapu abang ke neli la chini ho. Do hem along ahormu saidelo lahai ke. Nanglitum ko-an ma dak theklong ata hem along ahormu saidelo. Labang lata la mesen-san lahai ta jo, labang ke carpet lo lake. Ini market lo itum enamlo pote ko-an lo 300, 250 lason lo menji, ladak abang ke price kompik jo. 199 rupees vet, hala 399 kali, labang le belek. 199 rupees vet. Labang towel, labang ke 399 atum lo, labang ke ili lang chinglu tangdet aphan best lo, arthat pikpik lahai abang ke. Sitame komdam sitame do lapu aside ni komdam side le jo, komdam oi kali he, komdam hoi hai ya he. Lahai ta mesen-san keme ke jo, kopi pilo lahai ke o. Au. Lahai, oh, lahai ke 159 rupees vet, halaso towel lason lo, labang ke komdam atum lo. Neli aphrang ponlo ladak pen tin duita ne tinta ne ponlo. Pen ke lapu dolang, mesen-san lahai abang, nangpaklang la pote. Penang an video dingji lahai ke itum sofa along sitame bime pen ke ini ke puhui lahai an he sofa along kebibi he. Price ke ko-an lo 99 rupees vet ekta lo. Nanglitum mathapo keplang athai amlo te, kopilo ador so pipi kipu pusi mathaji nangtum angson tin sitame long lapu lasi nangtum Diphu vanglo nangtum ladak Vishal along damlo nangtum theklong lapu labang ke kopine lo, towel lo. Lahai abang ke lake kopilo rosit nangnak, kopi ahormu lo lake ne chini pilo. Pilo ladak ketok ke. Oh, mane hem along kalang lake hem along aphan lo labang ke. Hem along apangjang aphan, laso ahormu ke, nangtum ako langbomnon, neli, lao, laso ahormu abang ke neli dak pensi pon hai pulo lake, powder ape la ke hem along aphan, best langme-o lahai ke jo. Langme thupikpik an, lahai abang si pon hai pulo ne aphrang pen dak pensi pon hai pulo. Lahai abang best thupikpik. Langme sen-san, pen ke lapu ke 299 rupees, King of Mukha lo. A price ta ason tisi belek belek labang ning dok hak jo, 499 rupees. Hai. Green color hoi ya lo bo lake di. Labang ning dok hak. Langmesen, kona nangtum angson tin sitame ladak longlapji nanglitum, a price ke la-an tong so o ke kali, nangtum online along order lote 700, 800 le rokji. Lapu ke kecho ason lahai biscuit pine lahai la jo. Biscuit pine lason dolo pu abang ke. Apu abang ke cups lahai pine hem along ahormu lahai lo. Lapu ke kecho ason pine lahai lo jo. Langbomnon nanglitum thekpon longbompo. So guys, nelitum thekpon longlaplo bo. Pison koson ma ke. Neli hadak ticket lo lain lo, ticket lo. Neli hadak poisa kangthan ponlo. Jamborong si nangpi-en lo jati koson aja ne. Aphrang eson kali, bag lason si nangdun dun dun ke. Jamborong si nangpi-en lo, sitame la tame mesen lo, nangtum lason ta kelong si kelong lo. Video abang nangtum lang-un-bomnon, neli aphrang mesen san dolang nangtum aphan paklangji aphan, nangtum nanglang-un-bomnon, nangtum kejut pen kecheng an lang thuilo te nangtum chini-ik lapo kopi pima ke, lasi non ne dambomlo, nangpaklangponji aphan ne angton bor-iponlo, anke lasi nangtum sitame ne video lang mesen te nangtum request lo, lasi please pen neli channel abang subscribe thala pen ke nangtum jirpo jirpi aphan sitame nangtum share tha pen ke, like sitame nangpinon, comment sitame nephan comment section along pachininon kopi koson si ne kechokche lang kedolang ma neli pakeng bor-iponpo lasi nangtum chiningrilo, non neli dambomlo bus stand, le dokdoklo, lang-un-bomnon nangtum lo. Pu henlo bus stand kedam atovar lo, lapu ke pini nanglitum kechini ninghang pulote, kecho ason sitame nanglitum ladak longji, mesen mesen, mane kuila kori lahai hedi, longpo, nanglitum adap aphrang break. Lapen ke ladak pusitame me-o jo, neli bang bang ahut pen nangkecho lanak, ning nangjui hurher dei. Pen ke nelitum bus stand ke halapu, halapu enlo jo, nelitum bus stand lo, lapu a-side nelitum damlo te hapulo kevangji non nangli pobon. Ingcham ma po, ne soitap soi pru lason, neli sitame camera alongsi soi mati dei. Oh, puke bus stand iklo, neli bus stand lo. Nangle kelang bo. Nelitum aro kopune. Terus ladak si dei ho, nelitum ini ke dak si parking ke. Ton an ke nangle kelang jo. Nangle ke prang po. Camera কৰি আছে। ক'ত মানুহ পঠাই দিব দিছে ন? হা? জেলত পঠাব। Sir, photo নেকি? So guys, pini an alangli nangpulo, nangli lahai video pini keshoot mokha ke nangli dak Langhin police along pini report pidam puma pusi nephan pu. Sitame neli lahai hane kali mati dei, nanglitum Diphu kevangve atum aphan lahai kethanji aphansi neli lake bus stand lo, ason son lahai kethan mati dei, nanglitum aphan mesen aphansi neli nangpaklang ponji aphansi neli bor-i. Sita alang lason son pu laso video bak neli a video clip bang nangpaklang pon-ik-edetlo, nelitum asapo kachedan do, ladak bang lason lo. Alangli hala B-boy YouTube channel alam nanglitum chini-iklo, hala B-boy inut Boro amonit Guwahati dambom ahut money purse along pen poisa pondet. Laso abang alang Boro amonit non case pidet mati dei, la bus contractor si apoisa en pu laso alam poji neli kematha ateng pute, nangli ta lason ma, oya he nang ta lasonji bon pu ya si nephan matha ta neli keson de kali. 10 টকা লাগিব নাই, সেইটো ক আৰু। লাগিব যদি ক আৰু কথাটো। নালাগে? নালাগে? 10 টকা নালাগে? হ'ব তেনেহ'লে। তাৰতো 10 টকা লয় এইবোৰ, জান? এই, 10 টকা লয়। এই, চেহেৰাটো দেখা। এইখিনি আহ, এইখিনি আহ। এইখিনি আহ, এইখিনি আহ। এই, মাতকচোন তাৰ কাৰণে। এই, হেল্ল'। তাৰ কাৰণে মাতিবিচোন। তাৰ কাৰণে মাতিবিচোন। মাতিবিচোন তাৰ কাৰণে। এইখিনি আহ না, অকণমান, অলপমান। এই, অহা নাই। এই, যা না, মাতিবি। এই, ভাইটি, মাতিবিচোন তাৰ কাৰণে। মাতিবি, 10 টকা লাগে যদি দি আছো মই। যা মাতিবি। নালাগে? হ'ব, যা তেনে। So guys, ne non hem dambomlo, nanglitum a video bang nanglitum ington-ikri, nanglitum last an nanglitum lang-iknon, neli nanglitum aphan ison ason ason mane tovar along mokha mesen san do mati dei lahai nangpaklang ponji aphan ako bor-i ponbompo, lasi nanglitum a video bang nanglangdunbomnon, lasi to lapu langbomnon nanglitum. Guys, neli non hem nangle kalo, nanglitum theklonglo lasi, neli along along clip abang paklang dong lo je neli phone storage kompik lapen ke phone storage abang mane sonne di un-edetlo, lasi nangpaklang pon un-edetlo, lasi nangthan suri lo, lason ke video lang mesen pote please pen nanglitum aphan choningri lo, lasi please pen neli channel abang subscribe tha lapen ke bell icon sitame press iknon, neli video kimi upload te nanglitum aphrangsi nanglitum ketheklongji aphan, pen ke neli video abang ke 1K ta kele ta dolo, pu sitame nanglitum a video abang nanglitum subscribe re te a video abang lang chotpo, son subscribe re te like sitame pipe pen ke comment sitame neli pine kechokche ason do lahai sitame nangthan ke nanglitum malang mesenlo pu sita nangpu-ik, lasi please pen nanglitum choningri lo, lasi neli channel sita akimi lang, lasi nanglitum subscribe po pusi neli sitame ning thelo, lasi nanglitum aphan, nanglitum ko-an ma neliphan support un sitame nanglitum aphan ako mesen mesen a video contents nangvanpi aphan ne bor-i ponpo, non next years ke January ke nanglitum aphan na Halloween mo nangpaklang ponpo he, Halloween adim si damji, lasi laso video sitame nangtum thek ponlongji, lasi labangso theklongji aphan nanglitum channel abang subscribe nanglo pen ke bell icon sitame press iknon, lasi ne room lo nanglitum theklong lang pute. Lahelo ne room lo, ne kebi adim lo, lahelo. Theklonglo nanglitum, puke neli out pen shooting pine lahelo pute dak lo. Room abang ekdom pine ode langno pi kan puke aina lahai pine dressing lahai le jo, puke khirki lahai lo. Lasi pine video abang ke lasi dak si ington pon ke ko po, lasi next video abang itum chetong pon thulonang. Tata, bye.